Ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Simon Simonsen naalakkersuisuni ilaasortaajunnaarluni Carl Frederik Danielsenimit taarserneqarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Carl Frederik Danielsen ineqarnermut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisutut ullumikkut ivertinneqarpoq. Taamaalilluni Simon Simonsen naalakkersuisuuffigisimasaani naalakkersuisunngorpoq. Simon Simonsenip stressimik napparsimalluni oktoberip naalernerani naalakkersuisuuffimminiit sulinngiffeqalerpoq. Maannalu naalakkersuisuujunnaarluni Inatsisartunut ilaasortaaqqilerpoq. Carl Frederik Danielsen Nanortalimmi Atuarfimmi pisortatut atorfeqareerluni naalakkersuisunngorpoq. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffianni siornatigut siulittaasuunikuulluni. Carl Frederik Danielsenimik naalakkersuisunngortitsinermut atatillugu upernaaq qinersinermiilli naalakkersuisut taarseraassimaqisut partiit arlallit uparuarpaat. Tamatumunnga akilluni Kim Kielsen ima oqarpoq: Naalakkersuisunut ilaasortassamik qinersigaangatta siunnerfik ataasiinnaasartoq, tassalu nukittuumik inissinnissaq. Kisianni nappaat imaaliallaannarluni takkussinnaasartoq oqaatigalugu. Kim Kielsenip ilanngullugu ilisimatitsissutigaa Sivert K. Heilmannip naalakkersuisuni ilaasortaaginnassanerluni maanna eqqarsaatigigaa. Sivert K. Heilmann pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisuuvoq. Nunatsinni piitsuussutsimik atortutigut ajutuutallalaaratta, utaqqilaassaasi. Tummeqqanik sinikkaangat. Teknikkikkut ajutuulaaratta, ilanngutassiaq suli aallartittussaanngitsoq aallartittooraluarparput, massakkullu taanna aallaqqaataaniit aallartissavarput. Uungagooq atuassavarput tassa. Nunatsinni piitsuussutsimik uuttuuteqannginnerup kingunerisaanik kina qanorlu ilinerani inuk piitsutut taaneqarsinnaanersoq ulloq manna tikillugu oqaatigiuminaatsinneqartarpoq. Tamannalu allanngortinniarneqarpoq, tassami Inatsisartut piitsuussutsimik killiliissumik aalajangersaasoqarnissaa akuersissutigaat. Maani Nuummi Kofoeds Skolemi atuisut ilagaat Elvira Gøhlik maanna suliffeqanngilaq taamatullu ikiorsiissutinik pisartagaqarani. Pisortatigoortumik piitsuussutsimik killiliissummik uuttummik nunatsinni peqanngimmat piitsuusutut pisortanit nalilerneqarsinnaanngilaq. Tamannali allanngortinniarneqarpoq, tassami Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik piitsuussutsimik killiliissummik aalajangersaanissaat pillugu Inatsisartunit suliakkerneqarput. Nuummi inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ornittagaanni Kofoeds Skolemi forstanderi angerlarsimaffeqanngitsut suliffissaaleqisullu ulluinnarni sullitarai. Piitsoqarneralu qularinngilaa. Vi ved, at der er en stor fattigdom, og når vi nu Piitsorpassuaqartoq nalunngilarput. Nalunnginnatsigulu tassanngaanniit iliuuseqarfiginiartariaqarparput. Suleqatigiilluta tamavitta. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tamassa. Qujanaq. Tassa Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik piitsuussutsimik uuttuummik killiliissummik naalakkersuisut aalajangersaassasut Inatsisartuni suliakkerneqarpusi. Sooruna piitsuussutsimik uuttuuteqarneq pilersinneqarnissaa pisariaqartoq? Nalunngisatsitut isumaginninnerup iluani oqallinnermi tikinneqartuaannavippoq isertitakissut amerliartuinnarnerat, taavalu ulluinnarni oqallinnerup uuma ataatsimiinnitsinni takutippaa ineqarnermut akiliutit, inuuniarnermut akiliutit assigiinngitsullu ulluinnarni inuunermut aporaatsitsisoqartoq, taamaattumillu uuttuutit suut atorlugit nalilersuisoqarsinnaanera kissaatigineqarmat qulaajaatitsisoqarnikuuvoq, qulaajaatitsinerullu taassuma kisitsisit annertuut takutittuaannagai aallaavigalugit uuttuutinik qanoq ittunik sanasoqassanersoq suliakkerneqarpugut. Taava massakkut oqaatigineqareersinnaava qanoq uuttuisoqarsinnaassanersoq? Tassa aallaavittut kisitsisinik assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut soorlu aallaavit atorneqartussaapput nunatta Grønlands Statistikkip naatsorsuutit assigiinngitsut pigisartagai ingammillu aallaaviusussaapput isertitakitsut nalunaarsorneqartarneri publikation ataaseq sananeqartartoq aallaavigalugu taakkunani tunngaviit suut aallaavigineqassanersut politikkikkut qanoq ittut eqqartorneqassanersut upernaat tungaanut sananeqassapput. Kisianni Inatsisartuni aalajangiunneqarpoq aningaasaqarnikkut ingerlatsinermik nalunaarusiarineqartartoq ukiumoortoq politisk økonomisk redegørelsemi tassani aallaaveqartumik siulliit upernaamik ataatsimiinnermi saqqummiunneqartussamik suliarissagigut. Tassanilu taassumalu tungaanut kisitsisit suut qanorlu uuttuutit ittut isiginnaarneqassasoq soorunami aallaavittut kisimiittuuguit ilaquttatit qanoq ilaqutaqartiginerlutit assigiinngitsullu inuit ataatsit atugarisaat aallaavigalugit sunik uuttuisoqartassanersoq aamma politikkikkut tikikkiartuaarneqassaaq. Oqallinneq annertuut tassani pisussaassaaq. Taava uku massakkut pisortanit ikiorsiissutit tunniunneqartareersut. Taakkua inatsisitigut arlaatigut allannguisoqarneranit kalluarneqassappat? Tassa Inatsisartuninngaanniit aamma Naalakkersuisut piumaffigineqareernikuupput ikiorsiissutinik tunniunneqartartut nallersorlugit qulaajarneqassasoq. Taannalu qulaajaaneq ingerlanneqaqqammerpoq. Qulaajaanerillu tamarmik naammasseriarpata Naalakkersuisunut utertillugillu nallersorneqarumaarput sorpiaat tassani allannguutit piitsut uunga suliassamut aamma taputartuunneqarumaarnersut. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Nunatta EU-llu akornanni aalisarnissamut aappaagumut isumaqatigiissut Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfiup EU-llu atsioqatigiissutigaat. Isumaqatigiissusiortoqarneranit Europamiut nunatta imartaani aalisarsinnaanissaat taamaalilluni inissinneqarpoq. Nunanut EU-mut ilaasortanut Tunumi saarullittassiissutit 200 tonsinik amerleriartut suluppaagartassat 665 tonsinik ikilisinneqarput. Suluppaakkat ikileriarsimanerat tamatumani pissutaavoq. Kitaani raajartassat 200 tonsinik ilaneqartut Tunumi 1350 tonsinik ikilineqarput. Aappariit 30 sinnilaarlugit ukiullit marlunnillu ukiulimmik nukappiaqqamik meerartallit Aasianni politiinit ujaarineqarput. Taakku Aasianniit Niaqornaarsummut umiatsiaaqqamik ammaannartumik pingasunngornermi ullup qeqqata missaani aallarsimapput. Ujaarlernermi Issittumi sakkutooqarfik suleqatigineqarpoq. Ujaarineqartut umiatsiaaqqamik ammaannartumik Tuukkaq 500-mik imaluunniit Tuukkaq 505-imik marinerinik 50 hestekraftinik aquutsaralalimmik angallateqarlutik aallarsimapput. Aappariit ernerallu maqaasineqartut pillugit politiit pingasunngornermi unnukkut qulingiluap missaani kalerrinneqarmata ujaasineq aallartippoq. Takunnissimasinnaasut politiinut 70 14 48-mut sianeqquneqarput. Kommune Kujallermi ukiup tullianut missingersuutit 584 millionit koruuninit aningaasartaqartut kommunalbestyrelsip ippassaq akuersissutigai. Kommunimut maanna akileraarutaasoq aappaagumut allanngortinneqassanngilaq, taamaasilluni nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu 44 procentiuinnassalluni. Kommune Kujalleq 2019-imi 15 millionit koruuninik sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqartoq Kommune Kujalliup missingersuutigaa. Qaqortumi mittarfiliornissaq inissianik amerlanerusunik pisariaqartitsinermik kinguneqassasoq naatsorsuutigineqalereerpoq. Taamaammat kommunimi sulisunut naatsorsuussanik inissianik 20-nik sanasoqarnissaa 41,6 millionit koruuninik aningaasartaqartussaq akuersissutigineqarpoq. Qaqortumi mittarfiliortoqartussanngornera pissutaalluni inissiat amerlanerit pisariaqartinneqalissasut Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap siulittaasua isumaqarpoq. Mittarfiit Pisariaqartarnissamut sulisoqaleriarpat aammalu pilersinneqariarpat pisariaqartitsinagu inissianik annertusissaavoq. Kommunimi sulisunut naatsorsuussanik 20-nik ukioq manna inissiliortoqarnissaa 30 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarnikuugaluarpoq. Sanaartornissamulli pilersaarutit iluatsinngillat. Suliarimannittussarsiuussinermi sanaartornerup kvadratmeterimut akia naatsorsuutigineqartumiit akisunerunera pissutaatinneqarluni. Inissialiornissamullu aningaasaliissutit 41,6 millioner koruuninut qaffanneqarmata ukiup tulliani inissianik 20-nik sanaartornissaq pimoorullugu iluatsinniarneqassamaarpoq. Ja, tassa aallartinnissaa taakku pimoorullugit ukioq manna ingerlanniarpagut. Inissianik imaattunik massakkut Qaqortup illoqarfiata nutaartaani Qummumi inissisimasut assiginik sanaartornissaq pilersaarusiorneqarpoq. Ukiunilu tulliuttuni aamma taamak ilusilinnik Qaqortumi inissialiortoqartarnissaa pilersaarutaavoq. Imaassinnaavoq aamma 20-mi ilaatigut nangitsut aamma neriussinnaavugut 2021-mut allaat ilanngullugit sanaartorneq ingerlateqqissinnaasagipput. Nanortalimmi Narsamilu aamma inissiat pisoqalisimasut amerlammata illoqarfinni taakkunani nutaanik inissialiortoqassanersoq misissuiffigineqarpoq. Pisariaqartitsineq piffinni taakkunani illoqarfinni pingasuni aamma ilanngullugu qaqilerneqartussaavoq. Ukioq manna inissianik sanaartornissaq iluatsinngimmat tamatumuuna ukiup tulliani iluatsitsisoqassasoq ataatsimiititaliami siulittaasup naatsorsuutigaa. Sulisoqarluarnikuuvoq, misissuisoqarluarnikuullunilu taamaattumik isumalluarpunga taakkua pilersaarutit malillugit ingerlasoqarsinnaanissaannut suleriarsinnaasasugut. Qaqortumi inissialiassat ukioq nutaaq aallartippat upernaap ingerlanerani suliariumannittussarsiuunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nuummi umiarsualivimmi Polaaraajat eqqaanni ammoniakkimik ullumi aniasoqarmat politiit illoqarfimmi innuttaasunut nalunaaqutaq ataatsip qaangilaarnerani mianersoqqussummik nassiussipput. Politiillu jagtvaajimik umiarsualiviup tungaanut aqqut matugallarpaat. Nuummi innuttaasut sumiiffimmi allanik ikiuiartorlutik pisuffigissanngikkaat biilerfigissanngikkaалlu politiinit piumasarineqarpoq. Innuttaasut sumiiffiup eqqaani najugaqartut allamik nalunaaruteqartoqartinnagu illup iluaniiginnassasut igalaallu ammasut matuneqassasut politiinit piumasarineqarpoq. Politiit innuttaasunut mianersoqqussutaat nalunaaqutaq sisamap qeqqata qaangernerani atorunnaarsinneqartoq ilisimatitsipput. Taava inuusuttut silarsuanut saassaagut. Qarasaasiami pinnguarneq, tassa computerspillit, inuusuttorpassuarnit ulluinnarsiutaalernikuuvoq. Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuakkat ilinniakkerinerlu sapaatip akunnerani matumani piunnaarlugit qarasaasiami pinnguartarneq assigiinngitsutigut sammivaat. Ilinniartut ilaat qarasaasiami pinnguaatiliortut pulaarpagut. Uingi. Uku inuusuttut nutaamik pinnguaatiliuleruttorput. Taava aajuku toqqaannartassat. Qarasaasiami pinnguartarneq pillugu ilinniarnertuunngorniartut 475-iusut atuakkersoratik qarasaasiami pinnguartarneq assigiinngitsutigut sammivaat. Stan, our kid need us. This is obvious. Laura Christiansen qarasaasiami pinnguaatit ulluinnarni soqutigisarinngilaai. Unali sapaatip akunnerani samminerini soqutigigaluttuinnarpaa. Sapaatip akunnera spilliliornitsinni eqqarsaatikka allanngorput spillip isumaa pillugu. Aamma suna pillugu spilliliortoqartarpoq, inummut qanoq tiguaaniutit atorneqartarpat, misigissutsit suut aqqusaarneqartarpat. Tamakku annerusumik paasillugit pissanganarsivoq spilli alla qanoq issanersoq, misilikkusunnarsillutik. Kingumoortillugit. Qarasaasiami pinnguaatiliornerminni pinnguarnermi ileqqorissaaneq ilaatigut sammineqarpoq. Ukulu inuusuttut pinnguaatiliornerminni misigissutsit qarasaasiamilu pinnguaatit qulequtaraat. Pinnguaatiliornerminni skizofrenimik nappaat sammivaat. Soorlu uani labyrintimi iisartakkanik ujaasigami. Taava iisartakkanik karsimik nassaaraanni Taava tulliani ingerlaqqittussaalluni. Taava paasivara karsit pingasuusut. Taava karsit pingasut naninngikkikkikkit imminut pisarissaaq. Pinngitsoorsinnaanngilaq. Uanga spilliliara nammineq nalunngippallaraara. Uanga spillersinnaanngilaq. Pinnguaat misilinneqannginnakku taamatullu qarasaasiani pinnguaatit soqutigisarinagit pinnguaammik pilersitsisup uuttuutigaanga. Unammillernartortaat spilliunngikkaluarpoq. Kisianni inuk nammineq eqqarsaatai, nammineq qarasaa. Panikkernaveersaaraanni, panikkinngikkaanni immaqaluunniit eqqarsarluarsinnaagaanni, sådan akeqqat sumiippat, kingullermik sumik pisarivaanga, taava ajornanngitsumik ikaartoqarsinnaavoq. Una pinnguaat ullut pingasut suliaraat. Unammiffik ataaseq naammassereerpaat unammiffiup nanginnera maanna suliarileruttorlugu. Naammassivoq. Naammassivoq. Yes! Loorap Miillip Karl Frederiullu pinnguaatiliaat Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartunut saqqummiunneqassaaq. Taava timersornerup silarsuaanut Aasianni badmintonertartut peqatigiiffiat ABK ukioq manna piukkunnaatilinnik ineriartortitsilluarnerpaatut maligassiuisut show 2018-imi nersornaaserneqarpoq. ABK-mi sungiusaasut siulersuisunilu ilaasortaasut illoqarfimminnut apuussimalermata Kommune Qeqertallip ilassinnissummik tikilluaqqusinerani najuuppugut. Ukioq manna piukkunnaatilinnik ineriartortitsilluarnerpaat nersornaaseqarneqartussanngorput. Aasianni suloqartartut peqatigiiffiat ABK ukioq manna maligassiuisut show 2018-imi Nuummi novembarimi ingerlanneqartumi piukkunnaatilinnik ineriartortitsilluarnerpaatut Elite Sports Greenlandimit nersornaaserneqarput. Nersornaaserneqartullu illoqarfimminnut apuussimalermata Kommune Qeqertallip ilassinnissummik qaqquai. Aasiannut uteratta aamma kommunalbestyrelsimi aggeqquneqarpoq, borgmesterimi aggeqquneqarpugut ilassinnissummik. Kommunalbestyrelsigut tamarmik maaniinnerani immaqa ilassilaarniarluta. Aamma tuppallernarpoq taamanna pineqarluni. Aasiaat illoqarfiani meeqqanut inuusuttuaqqanullu inersimasunullumi susassaqartitsilluartarnerat ilaatigut borgmesterimit maluginiarneqarsimavoq. Ataata kisimiittoq oqaasia tassa qujamasulluni meeqqatik immaqa pinerlunniarnermut sangunatik taakku sulilluarnerisigut inukitsit pitsaasumik atoraat peqqinnartumillu, taanna assorujussuaq maluginiarsimavoq maani kommunimi. Nersorneqartullumi piffissaq peqatigiiffimmik ingerlatsinermut atugartik kinguneqarluarsimasoq oqaatigaat. Tassa nuannertorujuuvoq taamanna innersuunneqarluni pinnallunilu asuliinnarsuaq haaliliartarsimanngilagut. Soorlu assersuutigalugu immaqa kaffisoriartunngitsoornerpassuit. Taavalu arlaannut peqataanngitsoornerit haalimiittussaannik peqqutaalluni. Kisianni ajunngilaq, imminut akilerpoq. Nersornaaserneqarnerlu atorluarneqassasoq unnersiortoqarpoq. Ilaanarujussuaq taakku aningaasat tunniunneqartut ABK-mut atorluartussaavagut. Soorlu amigaatitsinnik klubbimi pitaartussuugut. ABK nammineerluni taava paritaassooq, programmiliutitaassooq, allallu iluaqutaasinnaasunut atortussaassuaq. ABK-mi ilaasortat ullumikkut 40-t missaanniipput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, unnussiorluarisi.